Helo, enw fi di Geraint Hughes a dwi'n byw ym Mangor ond y fodlon teithio trwy Gymru mynd yn ran neis o'r swydd. Dwi ar y fframwaith efo Cywain ac dwi'n gallu cynnig arbenigedd a phrofiad o pethau sydd wedi gweithio, sydd ddim wedi gweithio yn y maes bwyd yng Nghymru'n benodol. Mae rhan o busnes i hefyd yn cynnwys cydweithio fo dosbarthwyr, busnesau annibynnol ac archfarchnadoedd, felly mae wedi rhoi rhyw rhagolwg o eang i mi o'r diwydiant bwyd. Fy ngwaith i efo'r fframwaith yma fydd cefnogi a mentora busnesau, mwy na thebyg yn benodol busnesau sy'n cychwyn neu'n eitha ifanc yn ei datblygiad, drwy ddwyieithog yn Gymraeg neu'n Saesneg. Ac un peth fyddai'n sicr ddim yn neud ydy deud wrth bobl be i wneud, achos dim dyna dim waith i. Fy ngwaith i ydy gofyn cwestiynau da a gofyn cwestiynau sy'n mynd i wneud busnesau feddwl efallai am gyfleon neu rhyw ffordd o neu rhywbeth yw heb feddwl amdano fo, ac i cefnogi nhw ac i fod ar gael wrach i fynd ar y daith, achos dydy o ddim yn hawdd, petai'n hawdd mis yna res hir o bobl wedi llwyddo, dydy o ddim yn hawdd. Ar y llaw arall mae o'n ddiwydiant ac yn faes difyr iawn ac yn faes rwy'n gwneud lot mwy ohono fo'n gefn gwlad Cymru.